Mangalah kau, ya? Ah. Ayo, awak telepon lah Malini ko dulu. Hai. Baa lah dia awak kini ko. Alah masak lah kini apo baa kini ko. Ah, alah jam 12. Ayo, oi. Jan telepon ko. Eh, ayo telepon lah. Halo. Ha. Halo, Diak. Ah, sadang manga Diak kini ko? Ah, sadang tidua-tidua aja, Jo. Tidua-tidua manga lo carito eh tu. Sadang babayangan ajo, Pak. Ondeh. Baa ko ajo babayang-bayangan lo, gai. Ah, tiap malam ajo udah tabayang dek Malini. Ajo gagah bana. Iyo, ajo gagah. Sanang ati Malini kalau ajo ko telepon dek. Ayo. Ayo, oi. Iko lah nan indak bisa malupo Malini ko, eh. Alah tuo jo, ah, gagah jo cek Malini. Ayo, eh, sanang ati ajo tu, ah. Iyo, Piak. Ayo, eh. Sanang ati ajo, eh. Pulang ajo ka Malini liak ajo, banyak. Ayo, baliak lah jo pulang jo. Baliak, baliak nikah baliak jo. Iyo jo, baliak lah jo pulang baliak. Yo. Eh, bana. Ayo, baliak lah jo pulang jo. Baliak. Oke lah, Diak. Ayo, sanang ati ambo, Diak. Ayo, ayo, Diak. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Jo. Aduh. Hai, oi, ditarimo je dah Malini ko. Yes. Babaliak jo ka jadau lamo jadi, eh. Malini, Malini, Malini urang nan paliang dicinto, urang nan disayang. Aduh, Malini juo urang nan takana ko. Udah lah. Ndak ado urusan Malini dah lah.